Sasih kaon ring pungkuran puniki nibenin makudang-kudang wewidangan ring Kabupaten Buleleng. Ombak ageng saha angin baret ngawinang para bendega nenten purun mencar ka tengahing segara. Sasih kaon antuk ombak ageng ring selantang pesisi Buleleng, ngawinang panyatusan bendega nenten purun ngrereh ulam ka tengahing segara. Ombak kajantenang ageng kantos 2 meter napi malih madaging angin baret. Silih tunggilipun nibenin bendega ring wewidangan pesisi Kubutambahan Buleleng. Para bendega nenten purun ka tengahing segara saha midabdabin piranti-pirantiipun sane marupa jukung wiadin jaring. Silih tunggil kelompok nelayan Putra Baruna, Ketut Bagiada maosang, wenten satak langkung bendega sane wenten ring desanipun, saha nenten wenten sane purun ka tengahing segara saking kalih wuku pungkuran puniki. Karena cuacanya buruk. Buruk ya? Ya. Nah, kalau gelombang di tengah kira-kira gimana? Sudah 3 meter. Tinggi ya? Terus kalau angin sendiri? Anginnya? Iya. Ya, kadang-kadang nggak kencang gitu. Kira-kira udah 2 minggu nggak ada melaut. Nggak melaut? Iya. Ini ke depan berapa hari lagi nggak bisa melaut? Bisa di ini? Mungkin sudah setelah tahun baru baru boleh kerja. Sane mangkin para bendega akian ngambil swagina pinaka buruh bangunan sajeroning nagingin pabuatipun sarahina. Para bendega nureksain sasih kaon sakadi mangkin jagi nibenin kantos ring wanti warsa anyar puniki. Komang Yuda, Bali.